N maŋ duŋ kono to foloo de. A ka munta niŋ n dunta koridaa kono, n be luwo le to. N maŋ taa saaloo to foloo. N maŋ futa pereŋo to saka saaloo to. N maŋ duŋ kabinetoo to. Imagine n be ɲiŋ luwo miŋ faŋo to. N be a kata kaŋ ka duŋ dulaa le to. N maŋ futa jee foloo. Ŋa a loŋ saayiŋ tenteŋ doolu be jaŋ ne i be n lamoyi kaŋ very gently. Of course, n be woto la, n te baŋ na woto la de. Bari i ye n lamoyi niŋ hakkiloo la. Gambian kewo karaŋ, niŋ a be ɲiniŋ na, a ka romantic le de. Wo le mu a la best part. I ye ti. I ye miŋ ye a loŋ ko daal, i niŋ a be a enjoy la wo le kono. Niŋ i niŋ Gambian kewo be a enjoy la relationship o kono le, futuwo kono i ka suffer le. N na musoolu lafita futuu la puru ka enjoy futuwo kono. I maŋ haaɲi relationship o la because it's a waste of time. Thank you. Gambian kewo lafita ka enjoy date le kono, futuwo kono, a buka comfortable jee. N ko i ye Ala je le ye miŋ ke. Niŋ Ala ye Gambian kewo barakandi, a ye Gambian musoo barakandi, a maŋ jari ŋa taa Maka. Niŋ i silata Ala la, miŋ diyaata Ala ye, i ka wo ke. I ye kuwo create Ala tooyaa kamma. Woto i ye kuwo siti Ala tooyaa kamma. Woto i be kuwo kuu to Ala kuwo le mu. I ka balafaa, i ka sooroo ke. I seneyaata, i buka noo kuwo maa. Niŋ Gambian kewo barakata, a la musoo barakata, a maŋ jari ŋa taa Maka. Ntolu ye moolu bee sii naŋ ŋa duwaa i ye, anduŋ duwaa be jaabi la le. Bari i ye a loŋ Ala ye muŋ ne ke? A maŋ Gambia so a bee la. Futuwo la karoo la, futuwo. A ye musoolu le barakandi. Gambian futuwo, Gambian musoo le ka a muta. Gambian kewo buka futuwo muta. Ala ye kiliŋ bula n kono le fula, miŋ be n sutura la doroŋ puru n kana baluu. Bari taa buŋ wo buŋ yele, Gambian musoo le be a keemaa nooma, a be a keemaa investigate la, tabiroolu ke la a ye, feŋolu paasi a ye, domori kuubaa kataŋolu ke a ye, fobeeroolu ke a ye. I ye a miira niŋ Gambian kewo barakata, Gambian musoo barakata, moolu te naa duwaa ɲinoo la yaa. Bari Ala ye muŋ ne ke, Gambian kewolu, a ye n tu kaŋ ne n beteyaata, ŋa n daajikoo lokoti ŋa a fayi, ŋa feeyaa daajikoo cika, ŋa a dundi. N na musoolu ye i taalu muta. Gambian futuu buŋ jamaa, niŋ i ye a yele, i be musoo moyi la a be kumboo la. Gambian futuwo niŋ a banta, musoo hani i maŋ a kisikisi. Doolu bi jee ɲanta wolu kisikisi la le. Fo ali ye a miira, n be musu programoolu samba la naŋ ne. But niŋ kewolu ye a janjuŋ for good 6 months, ŋa wo bundaa soto ŋa naa turn musoolu kaŋ. But n niŋ i ye duŋ ɲoo la foloo. Buŋ wo buŋ i ye a yele, niŋ 100 le mu futuwo, minnu sitita Ala tooyaa kamma. Buŋ jamaa bi jee futuwolu be a kono, wo futuwo maŋ siti Ala tooyaa kamma, kewo la karoo la. A naata jeenoo le la. Gambian musoolu minnu maŋ baraka, a maŋ percentage o, ŋa 5% fo. 95% o bee barakata le, itolu le ka lafi futuwo ye stay, itolu le be i la futuwo nooma. Niŋ i ye i disappoint, i be kumboo la. Itolu le be struggle kaŋ ka sadaalu bondi, ka taa mooroolu yaa, ka moolu kumandi. I be i keemaalu pampa la. Gambian musoo, anduŋ kana je teŋ de, n ka ŋunuŋunoo doo moyi. I lafita wo laa la n na musoolu kaŋ. It's a very sophisticated strategy. Miŋ ye a loŋ ko daal niŋ moolu maŋ i hakkiloo tu, i si taa a miira n na musoolu jarabita wo le la. Gambian musoo read baake de. Gambian musoo a lafita futuwo le la. Hani konkoo be i la buŋ kono a maŋ worry. A maŋ worry wo la de. Gambian musoo le ka a keemaa je a be sirandiŋ fo a lijanta a diyaa la. So moo miŋ ka a lijanta ka a keemaa ufu woto ka a sutura, ite si a fo ko wo kodoo le ye wo bula futuwo la. No, i lafita wo kundoo to yolandi la le puru ka i nondi. Gambian musoo buka futuu kodoo la kuwo kamma. Gambian musoo, niŋ i ko bataa le mu, wo be Gambia le. Anduŋ bataa ka tara Gambia ɲaameŋ tentiŋ, i la ideology corruptta le, bataa le ye sink wo ɲaama. Fo labaŋo i ko ŋa tara bulu kono miŋ fisiyaata n ti. At least n konoo ka faa de ko dammaa kaaɲanta. Because niŋ n keemaa n konoo maŋ faa, a konoo maŋ faa, n levelta le. Bari kewo doolu ka i la musoolu yankankati le. Gambian musoo buka futuu ɲiŋ kamma kodoo. Gambian musoo miŋ ye a batandi ka a yeleŋ jisima. Bari a maŋ ke kodoo ti. Anduŋ ka a yeleŋ jisima niŋ kodoo, i maŋ ɲoo maa niŋ a naata futuwo kono la. Ali ŋa ɲiŋ dulaa bondi ɲoo to a ye seneyaa. Musoolu be jee le, sunkutoolu, minnu ye a loŋ ko sunkutu kundaa le mu sunkutuyaa neecoo kono. Ka a je komeŋ nte lafita maalaŋolu la. Bari n batu de, jaŋ hakkilimaalu le si siinoo ɲiŋ kuwo bondi ɲoo to hakkiloo kono. Gambian musoo ka futuu Gambian kewo le. I ye kodoo dii a la a la haaji te wo to. Dankoro ke i ye a soto telefunoo to doroŋ i niŋ a ka kaccaa. Woto telefunoo saŋ i ye a dii a la. A banta. Gambian musoo ka a mara futuwo kono, a maŋ koleyaa. A maŋ koleyaa. Telefunoo saŋ i ye a dii a la. I poota le, a be a muta la i fee le. Gambian musoo, ate social media, komi nataaloolu, telefonoo le ye a batandi. So meŋ musoolu futuuta moo kee kaafiroo le jaŋ ne, minnu buka kodi dii i la, hani saayiŋ i be struggle ka wo kee kaafiroo nooma. Anduŋ niŋ i be moo le ka complain, a ye n disappoint le, ɲiŋ kewo ye miŋ ke n na. I nene buka a moyi ka a fo ko, a buka kodi dii n na, a buka feŋ ke dii n na, a buka feŋ nomo. Gambian musoo, niŋ a ko a buka kodi dii n na, wo be kewo la kaafiriyaa ɲiŋ kono le. Wo fanaŋ mu halakoo doo le ti, daajika sunkandiŋo doo le mu a ye miŋ soto konoto jee. Bari Gambian musoo la complain mu de, a ye n jamfaa le, a ko a be n futuu la, a ye n jamfaa, woto niŋ a be futuwo kono a felente, you know, a la moolu maŋ lafi n na. N ko, pour Gambian musoo ye Gambian kewo sutura, poverty la karoloo sooneyaata. N ko, m bee wuluuta kaba kiliŋo le kono, miraŋ kiliŋ kono. Jumaa le be fuwaariyaa fo noo la ntolu ye aniŋ bataa? I ka taa cika koridaa miŋ faŋ kono, bataa le be wo to. Wo mu wo la cosaanoo le ti. So niŋ a naata futuwo le, Gambian futuwo, Gambian kewo, Gambian musoo be futuu kaŋ Gambian kewo ye, niŋ a niŋ i la soto kuwo le benta, i mu sotolaalu ti, woto i mu tubaabu duu siilaalu ti. Of course, a be futuu la i le. Ite ye i faŋ ke miŋ ti, ate maŋ i ke wo ti de. Woto Ala ye i ke miŋ ti, a maŋ i ke wo ti. Niŋ futuwo naata, whether you are rich or poor, Gambian musoo will accept to marry you. A be soŋ na ka futuu i ye. Kee kaafiroolu felenti, musu kendoolu be i nooma hani kabii, i maŋ a bula noo. Fo ite a ma kodoo le mu wo ti. Pour Gambian musoo ye fall in love, a easy ta baake. Niŋ a dunta kanoo kono pour a ye i bula, problemoo le mu. I ka Gambian kewo je le faŋo, a mu koditiyo ti, a niŋ musoo benta. Gambian musoo, ate ka a miira kodoo miŋ be a bulu, wo musoo sonta wo le la. A maŋ ke wo ti. Ali ɲiŋ read kuu ke. Ali read kuu ke. I ye Gambian musu wo musu kaccaa ɲooyaa, niŋ i ye a ɲininkaa a be a fo la a lafita ka futuu le. Waati nene sotota, niŋ i dunta internet o kono, niŋ kewo benta jee, ite ka a miira komi ko i be believe-riŋ maalaŋolu la. Of course, wo sooneyaata fanaŋ, n te i bali la wo la. Maalaŋ kuwo de, i si believe noo wo la. Bari ka a fo ko kodoo le mu, no, moo, i ka lafi ka i la jesima le batandi. Komi n fanaŋ, niŋ mu n keemaalu ti a ka seyi tubaabu duu le. Wo le ye i batandi. Fendiŋ wo le ka i batandi. Bari ŋa wo paak, wo dulaa, n be wo samba la naŋ ne special. N maŋ lafi time wo jani. Ali ntolu read. Gambian kewo niŋ i niŋ a be kontaakoo kono, kana a tandi a la ko ite ka futuwo le batu. Kana a tandi a la ko ite lafita futuu la le. I kana a tandi a la ko ite maŋ lafi ka relationship o ke anymore. Niŋ i ko Gambian kewo i maŋ lafi relationship o la anymore, ate ka a je le i be position o miŋ to, i be bataariŋ ne. Niŋ a ye i jikindi fo jikoo lanna tambita. Niŋ a maŋ i futuu foloo, niŋ a naata, niŋ a ko a be i landi la, i buka balaŋ, because ite ka a je le ko niŋ ɲiŋ ye a kuruntu naŋ dulaa jaŋo le to. Anduŋ ŋa a tandi a la ko n maŋ lafi relationship o la. Anduŋ a ye a muta n fee le, anduŋ a ko a be n futuu la le. Niŋ a ye wo jikoo landi sisoo kono, niŋ ite wo jikoo miŋ maŋ taa beŋ, niŋ a ye i landi i ka i laa le. Anduŋ niŋ i maŋ i laa, i ye a skip, time o doo le be adjust la jee, janniŋ i be kee kende doo fanaŋ soto la. So i ka a je le, musoo doolu ka a loŋ ko kana kee kendoo doo soto. Haa, wo ka n miira le because time jamaa te n bulu. So i niŋ ɲiŋ kee doo miŋ jaakaariloota, i ye naa i miira i ye kee jelu le bula. Because i la situation le ka i dictate, a ka a tinna niŋ kewo naata feeyaa la i buka balaŋ noo. Because niŋ i ye i laa suutoo, i niŋ i la kullaaraŋo ka kaccaa le. I la kullaaraŋo, i niŋ a ka ɲoo kaccaa ɲooyaa miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, n lafita ka futuu le, n friendsolu futuuta le, n lafita ka futuu le. Saayiŋ n be ɲiŋ koɲoo miŋ kaŋ jaŋ time o kata le, n lafita ka futuu le, n baroo be react kaŋ ne. So i ka a je le, ite be jee ɲaameŋ, hani i ye i faŋ siis le konoto, i maŋ lafi ka a tandi moolu la ko, ite maŋ tara futuu kuwo to, i maŋ lafi ka futuu foloo. Hani i ye i faŋ siis konoto, i ye i faŋ suki konoto. Niŋ n maŋ a je i diyaamu ɲaato, n ka a je i la neeco to le. Anduŋ n ka a je i la reaction o kono le. Because musoo la period sutiyaata le. Musoo 30 diyaamoo ka siyaa le, 35 diyaamoo ka siyaa le. So ite la age, wo le be i push kaŋ naŋ. I baloo ka react ɲaameŋ, moolu ka a je i bala le ko, i be i faŋ ne forcer kaŋ de, bari futuu kuwo be i to le. So wo ka a tara niŋ kewo naata, niŋ a ko a niŋ i be kaccaa la, ite buka siloolu suka a ye, i ka a yele a ye le. Niŋ i ye a yele a ye, wo ka a tara position o miŋ be i kono, wo le mu futuu kuwo le be i kono, bari i be a try kaŋ ka a muta kewolu kana a je. So wo kewo ɲiŋ, ite ka i faŋ koleyandi a ye le, bari niŋ i dunta buŋ kono, i ka tara kumboo kaŋ ne.